Oh, never mind, we won. Run, fat fuck! Pick up that fucking shotgun! What the fuck? Someone's a widow upset. Yeah, that's why your fat ass got 18 kills, you fat fuck! With a shotgun, you fat fuck! Dumb people are so bad dick. That's why you double negative. Ha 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 ha